Pepa. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama. A ovo je tata. Pepa. Sat baleta. Pepa je krenula na svoj prvi sat baleta. Ovo je Madame Gizela, učiteljica baleta. Aha, ti si vjerojatno mala Pepa. I ja sam Madame Gizela. Dobar dan, madam. Kako slatko. Dobrodošla na svoj prvi sat baleta. Doći ću poslije po tebe. Bok, bok. Lijepo se provedi. Tu su i neki Pepini prijatelji. Mačka Mimi, ovce Suzi, pas Deni, zečica Tea i poni Doni. Djeco, danas je s nama jedna nova polaznica, Pepa. Hajde, Pepa, trči prijateljima. Bok svima. Zdravo, Pepa. Djeco, sada ćemo početi s Demi plije. Demi plije. A sada mali skok. Dižete. Lijepo i graciozno. Dižete. Lijepo i graciozno. Petižete. Lijepo i graciozno. Sat baleta je jako zabavan. Podignite ruke gore. Zamislite da ste prekrasni bijeli labudovi. I što mislite kakav zvuk stvaraju krasni labudovi? Ne. Lijepo i graciozno. Pepa jako voli plesati. Svi vole plesati. Mama, mi smo plesali kao labudovi. Pepa je bila jako dobra. Plesala sam lijepo i graciozno. O, pa to je krasno. Mogu li ti pokazati kako sam plesala? Najprije idemo doma. Onda možeš pokazati svoj ples tati i Đorđu i meni. Bok, bok. Pepa i mama su stigle kući. Tata, George, pokazat ću vam kako sam plesala na satu baleta. Je li to teško? Meni je bilo baš lako. Ali tebi, Đorđu i mami bi bilo sigurno jako teško. Najprije trebamo glazbu. Dobro? Sad ti, George, tata i mama trebate za mnom ponavljati pokrete. Madame Gizela je koristila neke čudne riječi, ali sve što treba napraviti je saviti koljena i poskočiti. A, petit jeté. Tata, ti znaš te čudne riječi. Pa mama i ja smo bili prilično dobri u baletu. Budi jako pažljiv, tata. Naša najdraža figura je bila pas de deux. Hopla! To nije baš onako kako se ja sjećam. Šašavi tatica. Možda bi ipak trebali prepustiti balet Pepi. Da, ja sam ipak najbolja u tome. Ja sam predivni labud. Bravo, bravo.
Hej! Ja sam Pepa. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama. A ovo je tata. Pepa. Velika oluja. Danas je krasan i sunčan dan. Pepa i George su na pikniku. Evo malo soka od naranče za tebe, Medo. Što si rekao? Puno ti hvala, Pepa. Nema na čemu, Medo. Evo i za tebe malo narančina soka, gospodine dinosaur. A što si ti rekao? Nema na čemu, gospodine dinosaur. Hoće li Medo ili gospodin dinosaur možda komad kolača? Mi nismo sad gladni. Neka Pepa i George pojedu sve kolače. Hvala ti, Medo. Kakva je to neobična buka? Pepa, George, brzo, dođite u kuću. Mama, tamo se čuo glasni bang. To grmi, Pepa. To znači da će uskoro doći velika oluja sa puno kiše. Brzo, uđite u kuću prije nego počne padati kiša. Ne trebate paničariti. Kiša je još dosta daleko od nas. Nebo postaje sve tamnije i tamnije. Uskoro će početi velika oluja. Pepa, George, jeste li donijeli sve svoje igračke iz vrta? Dinosaur. Dobro, gospodin dinosaur je na sigurnom. Medo, zaboravila sam Medu u vrtu. Sav će se namočiti. Ne brini, Pepa. Tata će spasiti Medu. Bolje da požuriš jer kiša samo što nije počela. Ja znam sve o olujama. Ta kiša neće trajati zauvijek. Kao što sam i rekao. Imam dovoljno vremena prije kiše. Jadni Medo, sav se namočio. O, jadni Medo, hajdemo ga osušiti. Jadni Medo. Evo sad je sve u redu, Medo. Psiha! A što je s jadnim taticom? I ja sam isto skroz mokar. O, prosti, tatice. Hajdemo i tebe osušiti. Eto tako, dragi naš tatice. I ti si sad lijep i suh. Oh, Kiša pada u kuću. Pod se sam namočio. Ajoj, što da napravimo sad? ne brinite. Tata je uzeo praznu kantu i postavio je da kiša pada u nju. Jako dobro, tatice. To je bilo lako. O, što? Brzo, nađimo neku posudu za hvatanje kiše. Bravo, Pepa. To je bilo lako. Mama, taj grom bio jako glasan. Sve je u redu, djeco. Ne trebate se bojati. Možemo brojiti razmak između munja i gromova. Što je veći razmak, to je oluja udaljenija od nas. 1, 2, 3... To su 3. 1, 2, 3, 4, 5... To je bilo 5. To znači da oluja odlazi dalje. Velika oluja je završila. Hurra! Velika oluja s kišom napunila je vrt blatnim lokvicama. Pepa obožava skakati po blatnim lokvicama. Svi obožavaju skakanje po blatnim lokvicama. Ja volim velike oluje. One napune vrt blatnim lokvicama. Šljap, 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 šljap.
Pepa. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama. A ovo je tata. Pepa. Čišćenje auta. Tata je povezao cijelu obitelj na vožnju po okolici. Krenimo. Jesu li svi spremni? Spremni. Da, tatice, spremni smo. Ali naš auto nije spreman. Pogledajte kako je neuredan. O, pa i nije tako grozno. Trebaš vidjeti kako je neuredan iznutra. Šašavi neuredni tatice. Šašavi neuredni tatice. Ma samo pogledaj svo to smeće. Novine, To je moje. slatkiši, To je moje. gospodin dinosaur. Dinosaur. Moramo očistiti auto prije nego krenemo na vožnju. O, imaš potpuno pravo, mamice. Možemo li i mi pomoći očistiti auto? Da, ako želite. Hurra! Tata je donio toplu vodu sa šamponom za pranje auta. Tata je prao krov. Mama je prala poklopac. Pepa je prala vrata. George je želio oprati prozore. Ali bio je ipak premal. O, jadni George, daj da ti pomognem. Ajoj, Georgeu je ispala spužva u blatnu loku. George, ti ćeš cijeli auto ponovno uprljati. Ja ću oprati to blato. Pepa, nemoj politi tom prljavom vodom. Joj, mala Pepa je izlila svu prljavu vodu po cijelom autu. O, Nema veze. Uzet ćemo crijevo za zaljevanje i oprati blato. mogu li ja držati crijevo? Pepa je držala crijevo, a tata je otvorio vodu. Gdje je voda? Pepa, stani! Oprosti, mama. O! Tata, molim te da zatvoriš vodu. O, ne treba paničariti. Ajoj, sad su svi mokri. Napokon je auto opran. I mi smo svi oprani. Vi se možete osušiti dok ja ispoliram auto. Vidimo se kasnije. Vidimo se kasnije. Tata je tako jako ispolirao auto da se mogao vidjeti u njemu. Kakvo smiješno lice. O, još smiješnih lica. To su Pepa i George. I njihova mama. Kakav krasan blistav auto. Da, ja sam inače stručnjak za te stvari. Idemo, danas ću ja voziti. Jesmo li svi spremni? Spremni. Onda krenimo. Nadam se da ćemo paziti da auto ostane čist. Da, mamice. Da, mamice. Mama, sad si ti zaprljala cijeli auto. Haha, šašava mamica. Šašava neuredna mamice.
Hej! Ja sam Pepa. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama. A ovo je tata. Pepa. Ručak. Pepa i George su danas kod bake i djeda na ručku. Bakice! Bakice! Zdravo, mališani moji. Hoćete li nabrati malo povrća iz vrta za ručak? Da, može. Djedice! Djedice! Zdravo, Pepa, George. Ovo je djedov vrt sa povrćem. On uzgaja svo povrće sam. Što je to? Dinosaur! Idemo nabrati malo povrća za ručak. Pepa, voliš li rajčice? Da, djedice. George, voliš li ti rajčice? Ne. George uopće ne voli rajčice. O, šteta. A volite li oboje salatu? Da, djedice. Ne. George ne voli ni salatu. O, pa valjda imam neko povrće koje i George voli. Voliš li krastavce? George ne voli krastavce. I ne voli salatu. A ne voli ni rajčicu. Pa, George, koje ti povrće voliš? Čokoladnu tortu. Šašavi, George. Čokoladni kolač nije povrće. Možda će George zavoljeti povrće kad ih pomiješamo u ukusnu salatu. O, krasne svježe rajčice, salata i krastavci. Najprije ih moramo oprati. Pepa i George pomažu baki da opere povrće. Sad je to dobro oprano povrće. Baka je napravila ukusnu salatu od rajčica, salate i krastavaca. Djedice, možeš li dozvati sve na ručak? Ručak! Baka je napravila picu za ručak. A ovdje je salata napravljena od ukusnog povrća iz djedovog vrta. Slobodno se ponudite. George je pojeo svoju picu. Ali on ne voli rajčice, niti salatu, niti krastavce. Dragi George, zar ti salata nije dobra? Ne. George, hajde samo probaj komadić ove rajčice. Bleh. George, ovo je krastavac. Njih je djed sam uzgojio u vrtu. Bleh. Probaj listić salate, George. Jako je ukusna. O, dobro, George. Pogledaj što radim. To je sada dinosaur. Dinosaur. George voli dinosaure. George sad jede rajčice i salatu i krastavce. Bravo, George! Želiš li još salate, George? Ne. George, jesi li previše sit za još malo rajčica ili salate ili krastavaca? George je sit i ne može više ništa pojesti. George, jesi li sit i ne možeš ništa više pojesti? George je zbilja sit i ne može više ništa pojesti. Pa dobro, onda sigurno nećeš htjeti komad finog čokoladnog kolača. Čokoladna torta. Ne vjerujem. Izgleda da se Georgeu napokon vratio dobar apetit.
Ja sam Pepa. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama. A ovo je tata. Pepa. Kampiranje. Pepa i obitelj idu na kampiranje. Ja obožavam kampiranje. Stigli smo... Hurra! Pepa, George, ovo je šator koji imam još od kad sam bio mali dječak. Tata, kako ćeš to pretvoriti u šator? Ne brini, Pepa. Ja sam stručnjak za kampiranje. Mamice, možeš li staviti šator na motku? To je to. Ništa lakše. O, Služe li ovi klinovi nečemu? naravno. Skroz sam zaboravio na klinove. Klinovi drže šator uspravno. Tako. Šator je prilično mali. Pa bio je dosta velik za mene kad sam bio mali. Ali sad se zbilja čini dosta malen. To je zato jer si ipak malo narastao od vremena kada si bio dječak. A tvoj trbuh je narastao najviše. Kad već govorimo o trbuhu, trebamo skuhati večeru. Da. Najprije treba skupiti sitno granje da naložimo vatru. Jupi! Pepa i George su pomagali tati nakupiti granje za loženje vatre. George, ja ću skupljati granje, a ti ga možeš nositi. Skupljanje grančica je baš zabavno. Dobro, to je sad dosta granja. Biće to krasna vatrica. Sad ćemo je naložiti. Evo ti šibice. Ho, ne trebaju nam šibice. Tata, kako ćeš naložiti vatru bez šibica? Napravit ću vatru na jedan stari način, trljajući grančice jednu od drugu. Tata je trljao 2 grančice kako bi naložio vatru. A gdje je ta vatra, tatice? Uskoro će. Hurra! Ništa lakše. Sada možemo podgrijati juhu od rajčice. Poslušajte te zvukove u prirodi. Kakav je to zvuk? To što čuješ je cvrčanje cvrčka. A što je to? To je sova. Gledaj, tamo je. Wow! A kakav je to zvuk? Pa nisam baš sigurna. To je tatin trbuh. Moj trbuh proizvodi jedan od najboljih zvukova u prirodi. To znači da je vrijeme za večeru. Ja volim juhu od rajčice. Ja isto. To je još jedan od tatinih zvukova u prirodi. Što? Idemo, djeco, u šator. Vrijeme je za spavanje. Nećemo svi stati unutra. Šator je premali. Biće sve u redu. Samo vi uđite. Mama, pomakni se da uđem. Tatice, ti si prevelik za taj šator. Nema veze. I onako više volim spavati vani. Laku noć, tatice. Laku noć, tatice. Noć. Laku noć svima. Mama, Pepa i George su spavali u šatoru. Tata je spavao vani, pod zvijezdanim nebom. Obožavam kampiranje. Spavanje na svježem zraku pod zvijezdanim nebom. Možda to ipak nije bila baš dobra ideja. Svanulo je jutro. Tata, bilo je baš lijepo i ugodno u šatoru. O, gdje je tata? Tata je negdje nestao. Jadni tata. Sigurno je sav mokar i promrzao. A tko zna gdje je sad? Kakav je to zvuk? Zvuči kao hrkanje. Tatice, Što? tata, dobro si. Naravno da sam dobro. Ja sam stručnjak za kampiranje. Prespavao sam u autu. Šašavi tatica. Ja jako volim kampiranje.
Pepa. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama. A ovo je tata. Pepa. Uspavana ljepotica. Spustila se večer. Pepa i George su pošli u krevet. Laku noć, Pepa i George. Mama? Tata? Da, Pepa? Meni se ne spava. Mogu li čuti priču za laku noć? Možda je George pospan i ne želi slušati priču. George, želiš li čuti priču? Reci da. U redu. Ispričat ću vam samo jednu priču. Ako vam tata ispriča priču, morate obećati da ćete poslije nje spavati. Obećajemo. Mislim da ću vam ispričati priču Uspavana ljepotica. To je lijepa priča. Zvuči kao da je malo dosadna. Uopće nije dosadna. Jako je lijepa. Postoji li u njoj princeza? Pepa, ako stalno zapitkuješ, tata ne može ispričati priču. Oprosti, mama. Postoji li u toj priči mala princeza, tatice? Da, postoji princeza u priči. Uspavana ljepotica. Jednom davno, u dvorcu je živjela mala princeza, a zvali su je Uspavana ljepotica. Tata, a zašto su je tako zvali? To ćemo kasnije. Je li uspavana ljepotica bila lijepa? Da, bila je vrlo lijepa. Jako se voljela gledati u ogledalo. Ja sam tako lijepa. Tko je još živio u tom dvorcu? Pa... U tom dvorcu je još bio jedan mali princ, mama kraljica i tata kralj. Da, tako je. Svi su oni zajedno živjeli u dvorcu. Je li tata kralj imao veliki trbuh? Pa naravno. Bio je jako zgodan, kao i ja. Dakle, bio je tu i jedan zmaj. Dinosaur! Dinosaur? O da, bio je jedan zmaj. To je bio dinosaur. Živio je vani, bio je veliki, divlji dinosaur. O, možda dinosaur ipak nije bio tako divlji, ha? Oprosti, George. Ne, dinosaur je bio vrlo nježan. Jeo je puno trave. Tata! Oprosti, glumio sam dinosaura. Tata, zašto su princezu zvali uspavana ljepotica? Doći ću i do toga. Zamislite, sunce zalazi. Tada izlaze zvjezdice i mjesec. A svi postanu jako pospani. Ali najpospanija od svih bila je uspavana ljepotica. Pepa, jesi li ti pospana? Ne, tata, uopće nisam pospana. Ali netko je. George, probudi se, propustit ćeš kraj priče. Pa, Pepa možda nije pospana, ali uspavana ljepotica je sigurno bila. Gledanje u ogledalu po cijeli dan do kraja iscrpilo malu princezu. Odnijet te do kreveta. Laku noć. Uspavana ljepotica je bila toliko pospana da je zaspala u tili čas. Hvala ti za lijepu priču, tata kralju. Nema na čemu, mama kraljice. Naš mali princ i princeza su zaista uživali.